see ükskõik, mis sa teed, onju, see tahetakse ikka seda no mis see nimi on, see budistlikku loengut, jah. Ükskõik, mis sa teed, ikka seda nagu tahetakse, neil on see puudu, onju. Ja nad kipuvad olema sellised väga head, üsna siuksed random, selles suhtes, et mis see tähendab nagu, et see sagedus, see on see suurem variety võib-olla või siis sellest ei läinud väga hästi, aga et ütleme, see on roomad onju kuskil ja ei leia väljapääsu, järsku tõused nagu meditatsiooni, teed õigesti ja järsku see on tohutu rõõm, kergendus ja see variety on, et sina ise nagu läbi oma siis vaimse praktika jõudsid, murdsid onju järgmisele tasandile, kõik on õige, et see on nagu hinge päris tegu, päris sinu hinge tegu, sinu päris areng. Ja see kõik on nagu õige, et see, mida see budism nagu pakub selles suhtes, et kui teised religioonid võib-olla toonitavad väga siis võib-olla juba just seda nagu alistumist, et sa ise ei tea midagi, sa ise ära tee midagi, lihtsalt järgi hästi täpselt nagu guru või õpetaja juhist, ära midagi muud teeb. Et nagu mu ema tegi ka selle vea nagu, et ta sai ühe väga hea raamatu, mis talle väga meeldis, aga siis ta hakkas seda guru nagu kritiseerima natuke, et meil ikka siin on rohkem õigus kui sellel gurul, aga tegelikult ei ole, vaat et see, need nõuavad nagu hästi täpselt järgimist selle koha pealt. Et siis sa saad sealt minna nagu. Aga mis see budismis on nagu, et see, et enne nagu aeglasemalt sa saadki nagu enda nende ütleme, et sa oledki mingi see mitte lollakas, vaid see, kes sa oled, onju, et sa oled see kuskil mingi random suva tüüpi tegelane ja siis oma täpselt selle tegevuse kaudu, mis sa teed, selle kaudu saadki nagu edasi ja et see sul on nagu aega kõvasti rohkem nagu järgida seda õpetajat. Et sul ongi see, ütleme, see õpetajaga sul on nagu, sa ei pea kohe nagu alistuma, vaid sul on mitu kuud nagu aega seda teha. See on see budismi puhul tore ja teinekord nagu need näitajad, et see võtab nagu isegi nagu aastaid, see võiks olla. Ja see aastaid nagu mingi elad oma elu, sind ümbritsevad erinevad need onju ja läbi selle elu onju, sa nagu lihtsalt arened järjest. Mis on ka võimalik onju. Ja et siis üks teema veel päris hea, mis on väga valesti tõlgendatud. Ja see praegu, kui ma räägin, see kõik võib olla täiesti vale ja see võib olla ka õige, aga lihtsalt me võtame natuke maha seda nagu, et see süüdised, sina teed kindlasti valesti ja nagu siuke suhtumine, et me selle võtame, ma proovin seda natuke võtta maha või et see ei oleks nagu ma räägingi valesti praegu selles suhtes, et ma ei õigesti, et see ei ole tähtis. Lihtsalt, et see on random suva. Ja mis ma tahtsin öelda, et nagu spordis natuke võib tuua analooga, see võib olla järgmise sageduse teema natuke, aga ütleme, et sa oled mingi omal ajal hästi kõva tegija, ütleme, et sul on nagu see ütleme, et see on matemaatikas 5-line on ja 6. klassis ja mingi keegi teine on 2- või 3-line, siis sa oled nagu kõva tegija, sa oled nagu see, küsivad sult, et kuidas see käib on ja või näiteks sina hüppad kaugust 5 meetrit ja teine hüppab 3 meetrit ja siis nad tulevad siuke küsima, et kuidas sa teed seda, et me tahame teada, et sa oled nagu kõva tegija. Aga ütleme, kui see nagu teed sedasama, ütleme nagu kõrgemal tasemel, ütleme, et sa hüppad endise kaugust nagu 5 meetrit
aga teised hüppavad 7 meetrit ja 8 meetrit, siis nagu sind ei lasta isegi võistlema, et see on nagu budismis mulle väga meeldib, see on nagu, või religioonis see, no jääme budismi juurde, võib-olla see on nagu sarnane teinekord, et sa oled mingi asja ära õppinud, sa oskad seda väga hästi, onju, näiteks mingisuguse meditatsiooni ja sa oled kõva tegija, teised tulevad sult küsima, kuidas see käib, aga sa lähed kuhugi kohta, kus on edasi jõudnumad ja seal sa ei ole mitte keegi, seal sa pead nullist nagu õppima mingit uut asja. et see taseme vahe on nagu valesti tõlgendatud teinekord. et jah, sul on nagu tase on ju selles, mis sa teed, sul on mingid saavutused, sul on mingisugune tase. ütleme, sa oled jalgpallitrennis käinud 6 aastat ja sa oskad mingeid asju, mida teised ei oska, kes ei ole seal käinud. või ma ei tea, mis iganes, sul on teaduskraad mingis ülikoolis, sa oskad seda, mida teised ei oska, kellel ei ole seda teaduskraadi. ja see ei tähenda, et sa saad nagu selle asjaga minna nagu igale poole, onju. et see tase on nagu selle valdkonna tase on alati. ütleme, mina oskan minna online ja võtta mingit nendelt kasiinovendadelt mingi $1 ära tunni ajaga, onju. ükskõik kus kohas, onju. et see ei tähenda, et ma saaks sellega minna nagu mingi algkoolidele seda õpetama, sest kasiinos näiteks on vanusepiirang üle 21 peab olema. et see on nagu see, mingi, et see jääb, tavaliselt ta jääb nagu üsna rangelt ja täpselt sinna, sinu valdkonda jääb sinu see oskus, sa ei saa seda nagu mujal isegi edasi anda või on proovitud, aga see ei õnnestu neil lihtsalt, nad langevad üsna ruttu sealt. et vabandust selle tohutult vale kõne ja sellega ja pärast, et ma ei tea, mida te ootate, kes selle jututoas siis peaks olema või me ei tea seda, me kõik on mingid ootused, aga üldiselt minu teada soovitakse just seda budistlikku loengut või midagi sellist. ja budismis on see üks oluline printsiip, kes on sellega natuke kokku puutunud, on see kesktee printsiip, et Buda ütles ise ka, et askeesis sa ei saa nagu liiga üle pingutada ja samas sa ei tohi nagu liiga lõdvaks ka lasta, et see peab nagu olema see kesktee. ja sa võid proovida, kui sa proovid teha mingit askeesi näiteks, ma ei tea, loobuda täiesti kõikidest muust toitudest peale nisu, onju. sa võid seda proovida, aga sa suudad teha seda võib-olla 2 päeva, et sa ei saa nagu üle pingutada, onju. et sul hakkab lihtsalt craving või no sa hakkad nagu tahtma mingeid teisi asju ka peale nisu, et sa võid proovida viia oma toitumise ainult nisu peale üle, onju. aga sa suudad teha maksimum 2 päeva või et see ei ole lihtsalt võimalik, sa ei ole nii tugev selles, onju. ja siis on just see kesktee printsiip, et et harjuta väga hea, tee on ju. lihtsalt see on järk-järguline teatud mõttes, et sa ei saa nagu, loomulikult sa ei saa nagu kohe hüpata, ütleme, et näed, kuidas meistriliigas keegi jalgpallur lööb värava, aga kui sa proovid seda ise kopeerida ilma eelneva treeninguta, see ei õnnestu sul nagu kohe tunni ajaga, onju. et see kiirused on suuremad, see treenitus on kordades suurem, see mängutaju, see kõik see on nagu, neil on teine, et sa ei saa seda kohe nagu kopeerida nii ruttu, onju. ja samamoodi nagu sa ei saa nisust hakata homsest toituma või on see kesktee printsiip, et meil on mingisugune eesmärk, mida me soovime saavutada ja siis me järjest nagu liigume selle suunas. no see ei ole kuigi meeldiv võib-olla, aga see on õige, et see on nagu. ja ma tulin kuskilt nagu meditatsioonilaagrist või kuskilt, kus inimesed ainult mediteerisid nagu iga päev mitu tundi. ja siis ma kohtasin ühte inimest, kes tuleb välja ei olnud mitte kunagi oma elus mediteerinud, kuigi ta oli üle 70 aasta vana. et see on nagu, me ei tea kõiki olendeid inimesi siin universumis. et see võib olla igasuguseid. et ühes kohas on nagu mingi 2 tundi päevas mediteerimist on vähe ja teises kohas on nagu inimene, kes ei ole kunagi seda teinud üldse. et see et me ei saa nagu sätestada alati seda sama asja igal pool. et vaatad nagu enam-vähem vend on ja küsid tema, mis joogat ta teeb või siis
no vaatad, et teine on täiesti pekkis oma eluga, et ta no lihtsalt nagu vaevu saab hakkama või noh, et see on vahe nagu inimeste vahel, mida ei taheta nagu tunnistada ja mida tõlgendatakse väga valesti, et inimesed on erinevad, nende vahel on vahe, aga me peame olema nagu ausad selle suhtes, et noh, ma võin tuua mingeid absurdseid näiteid, ütleme, et seal on see doktorikraadiga isik, kes sööb liha kuskil ja naudib elu, ja siis samas on nagu siis see taimetoitlane, kellel ei ole nagu muud peale põhihariduse, tema on taimetoitlane juba 15 aastat, ma tean need mõlemad inimesed, ja elab palju õnnelikumalt, ja siis see enda arvates proovib liha ja alkoholiga meeli nautida kuskil, see kõrgharidusega doktorikraadiga isik, ja on õnnetum kokkuvõttes, kui see põhiharidusega isik, kes siis on taimetoitlane ja järgib neid, mis selle nimi oli, sanatana dharma ja religiooni, et seal on nagu, et see näiline kõrgus või siis see nagu tegelik, see, mida on vaja, ja siis see põhiharidusega isik on nagu vajalikum isegi teistele, et see, millest ka lähtub see õnnelikkus, et see õnnetus on sellest ka, et kellelgi ei ole vaja sellist näidet, et see on mingi teine asi, seal on mingi isiklikus arengus asi, mitte niivõrd siis teiste inspireerimises. Et me peame olema täpsed ja paraku, mida ei õnnestu võimaldada, on need suured väljad, on siis, kus need tuhanded on kogunenud ja valitseb teatav meelsus ja teises kohas on siis mingi teine grupp kogunenud ja valitseb teistsugune meelsus. Et sellest on ka kahju ja need nagu need nagu üsna halvasti nagu põrkuvad või ristuvad omavahel, et seal ikka annab olla, et õnneks mingid maaväelised olend nagu haldavad need natuke mingi suurema variaati suunas vist, aga seal on niimoodi, et mingi grupp, mingi 100 inimesed on pähe võtnud omale, et nende viis ja see tee on nagu õige. Neil on mingid oma need kangelased, ja nad sealt kaudu üritavad minna ja need kangelased ei ole asendatud veel nagu paremate kangelastega, mis tõendaks. Ja siis see grupp, et alati nagu väljapaistvad isikud seatakse eeskujudeks, aga kui see väljapaistev isik ka on nagu halb, siis see grupp nagu eksib nagu aastaid, kuni nad panevad omale selle eeskujuks mingi hea eeskuju lõpuks. Et see võib võtta aega teinekord ja kõik see ei puutu minusse, see ei puutu ka asjasse ja siis on teised, kes teevad korrektselt, et neil on nagu, kõigil on hea vaimne praktika, mida nad iga päev teevad mitu tundi, neil on head eeskujud gurutena ja kõik töötab, ühiskond toimib, kõigil on toimivad need gurudena, kõik teevad toimivat praktikat, nad muudavad teisi õnnelikumaks, kõik toimib. Nad võivad teha ükskõik mida, neil on lihtsalt see toimiv vaimne praktika. Ja siis on see grupp, kellel ei ole neid eeskujusid, kes ei tee seda vaimset praktikat ja mis on väga põnev, mis on toodud põnev, et miks on üldse, kuidas see hing sai loa Veenuselt siia planeedile üldse sündida, mis värk sellega on, miks kõik on sinna koondunud, miks nagu 16 000 mediteerijat üritavad seda kolli ümber mediteerida ja sellest kollist aru saada, et miks see on, et see on ka toodud põnev ja lastel on see eriti põnev, sellised piirkonnad, mis kurjus sealt koopast nüüd hüppab välja või et see kõik on, seal ei pea olema, aga see mingi põhjusel ka on elu, et ükskõik kuhu sa vaatad, seal on elu, ja mul ei olegi midagi öelda, mina nagunii eksin, et see, mis mina ütlen, on nagunii vale, aga lihtsalt see siht või suund on nagu see budistlik loeng on siis. Jaa. Et siis julgustus võib-olla, et see variety või see õnnelikkus on olemas, et sa pead nagu sellest pimedast kohast nagu läbi roomama ja kui sul õnnestub nagu tõusta meditatsiooni pärast sellest depressiooni läbimist, kui sul õnnestub tõusta meditatsiooni ja võita
võtta, on ju, parem seisund endale ja ise oma hingetegude abil nagu saada paremasse kohta oma elus, vaat see on midagi ja sealt algab järgmine seiklus ja mitte kohe just võib-olla imeline reaalsus, aga kindlasti midagi, paremad tutvused, paremad tuttavad, sobilikud sõbrad ja nii edasi, et see, me kõik oleme läbinud negatiivsed tunded ja mina ka ei saa hüpata, ütleme, et ma näen suurepärast eeskujusid ja isikuid, kes on suurepärastes seisundites juba aastaid, aga ma ei saa sinna hüpata kohe, onju. Kuigi see oleks imeline ja tore, aga ma ei saa mingit astmeid vahele jätta. Me peame mingi karmatini tegema kuskil, ma pean kedagi aitama kuskil, mul on kohustused, ma pean kõigiga arvestama, kes on selle sagedusel. Ja me ei saa nagu ennast ületada, ütleme, et näen telekas seda odaviskajat, kes viskab 9 meetrit oda. Jumal lahe oleks saada niimoodi raha, et viskan homme 9 meetrit oda ja saan kohe selle 500 000 eurot, aga miks mitte, aga paraku ma viskan 10 meetrit oda. Et tore oleks, saaks selle auhinna, saaks 500 000 kätte, viskaks homme 9 meetrit oda ja oleks kõik mured lahendatud, aga mida ei ole, on see tugevus ja oskus.